Ito yung colored. Na? Hello. Colored ka no? Hello. Tay, Christian, sige magsalita ka. Hello, amo. Pero magmuring manus eh. Kakakalo. Menu ko. Siyempre, Maria, ang ka pang Sige. kain, Maro. Magsalita ka, Chan. Hello. Kaya ko. Titang lobo na po. Kahit pa ulit. At yung team babo, kumakam lobo din po babo. Salita kayo. Batang yan kayo! Ay, yun din ang natin. Ba't rin nga? Dito pink. Ito pa yung tatay. Ang oras. Sandali. 2 o'clock kata eh. Hindi pa pumasok. Alay! Dapat lang niya. Sandali lang. Abot Sige. ke. Abot ke ka ako. Ayan. Ayan ni Liling mataba. Bayo ko gising kaya lang. Ako malago. Oh, sige. Ayan ni Lile. Ako malago eh. So, Ay, ni Pauline. Hello, Pauline. Kita ka pa, Pauline. Hello, Tita Jen. Okay, Hello, sige. Jason. How's sige. Jason? Sige, magsalita kayo. Papaulin niya. I love you, Tita Jen. I love you, Tito Danny. Kumanya ka lang ko. Tapaligin na ka. Yapa. Hindi, may pwede. Aka pwedeng talan. Ipa. Eh, pwedeng talanan. Hello. Sige. Ba. Hello, May Jason. Dali. Hello. Hello, Jason. Hello. Jason. Hello. Sige. Hello, Tita Jet. Hello.